Wirigiro bwakwa ntuku yaku ya Jumamosi niambirite bwega, ni ngukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 7, narua iri tariki ya 1 ya mweri juu jwa mweri jwa 11 mwaka ni jwa 2025. Riitwa ni Maureen Kinya. Tukiambiria nteto cietu, amemba ambiriria ba kiama kia ODM ni baugite batikwona gitumi gia kuthithia kigongwana kiegie gukungwira miaka 20 ya kiama giki kwithirwa gikiambirirua. Nandi ni bethiritwe bagitariria kuri na bata ya kunenkera kanya ka nja ya mututigi mwambiriria wa kiama giki niwe Raila Odinga, nja yawe kwithirwa igita na mbere kumuboreria. ODM! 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 They are in a hurry because ODM has been given money by William. That's what they want to do, to use that money to buy, I mean, those merchants from China or from other places for them to make money. They even don't think about what Raila was thinking about this country. They don't. Eh? Eh? So, wakuwe na huruma kwa familia ya Raila. We are still mourning. It's not about just celebration. Even if I ask you now, we are celebrating what? Nimesema ni kukula pilau na kudance? No, we are not going to agree. Yeah? Let them do proper things. Tunataka hata Gachagua aende. Bado watu hawajaenda. Tunataka everybody. Eh? Hata hii chama, Jimmy Wanjigi alikuwa ndani. Eh? Wanjigi alikuwa hata ndani kwa hii chama. So when we call, watengeneze format of accepting each and everybody. Na sioni hata stadium yenye inaweza kule Mombasa waki make celebration ya ODM, sababu watu wote watakuja, watu wengi, na tunataka kuambia Ruth Odinga, wewe naona sasa wewe ndio unaona mbele. Wewe shikilia pale, weka kamata njora. Eh? Watu wasikuje kwa hii chama tu kuanza kuharibu. Hii chama tuko nje, lakini unajua tegemeo ya Kenya ni hii chama. So tunasema saa hii kwa saa hii, as the party, tunataka ku celebrate tukishashinda hizi viti za by-elections. For now, wawachane na mambo ya kwenda ku celebrate. There's nothing to celebrate. Our baba is not here with us, so there's nothing to celebrate. Tuta celebrate baada ya by-elections. And whoever will insist that ataendelea na hiyo sherehe ya Mombasa, tutapatana omundu kumundu. Watajua vitu zimebadilika. Hatutaki mchezo kwa hii chama. Hatutaki mchezo hata dakika moja. Mama bado anaomboleza, hata hajarudi Nairobi, wageni wanakuja, hata aliyekuwa nini, rais wa Marekani bado anapanga kukuja. So let us give mama time aomboleze. Kenya is still mourning. Kuna wengine kama si tulizaliwa tukijua Raila hawezi kufa. So bado hatuja come to terms that those things have happened. Wakati huu tuko na uchungu, bado tunaomboleza kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na wale ambao wanafanya mchezo kwa sababu wanataka kufaidika na pesa za ODM kwa kufanya sherehe ambaye wanafanya na hawajajumulisha kila mtu katika nchi, itakuwa vibaya sana. ODM is a national party. And I believe today, among the parties in Kenya, it's only ODM that is a national party with members all over the country. Therefore, viongozi wa ODM walioko sasa, hatutawaruhusu wafanye decisions peke yao. Ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia neekirite wirane bwa kwagirithia kithomo na njira ya kurikithia michara kiri arimu. Aria nkuruki ethiritwe agitetera seneta wa Meru niwe Kathuri Murungi, kuumania nawe kwithirwa agiita nteere cia Maili Tatu agitumaira ndege, akiuga ga Kathuri agwita na mbere na gutungatira akari ba Meru. Gaki Mutegi na rugono ruu. Akiariria mwingi nteere cia Kibirichia, ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia natariritie wiru bwake bwa gukiria kithomo kiri kaunti ya Meru, na kenda untu bubu bukinyanira, naugite arimu bakongerwa muchara wao. Arimu bara baandikirwe bena diploma, bangi baandikwa bena certificate, bangi baandikwa bena degree. Bonthe kuuma mwaka jwa 2013, miaka 13 ithiri, bethirite bakiriawa 7,000. 7,000 icia kuria nyumba, icia kurira mwana fee, icia kurima, icia kuria, icia kugura nguo. Arimu Bau bethirite bakiona 7,000 bamami betu, nontu no bwana betu, mwarimu etite kugwata wa mbere uria mbua wa masters, eriwa 76,000. Tutacenjia githomo kia nasari lui. Amwe na bubu, Mutuma natheterete seneta wa Meru Kathuri Murungi nontu bwa ikarika ria biumia bithiru bia Kathuri gukinya kienini kia Mairi Tatu na ndeke na kureta maoni nkurani, akiuga Kathuri aruthite bubu bunthe nontu bwa wendo bwake kiri akari ba Meru. Mbicha eyi kwithira turi ana seneta i mbicha enjea, ukirwa ati ukwija na ndege wiririte nontu bwa wendo bwa Meru. Ukastuka, ria ndege, ka ndege iji ciaite cia kuriwa kenda ciita na antu? Ngai aitithia seneta ka atibatire kwirira ndege kethia nakwenda ukinya kuyokethia Meru? Ati kuria ndege kwa seneta igukumithia mwekuru ungi wi nturene ya nthu, akaua mbu ma ati seneta akuuma Nairobi na ndege eyite kwona antu, antu ba Meru. Kabatire gwita na ndege etite ku? Kua ntikua ndege ibwithi nikenda antu betaa nacio. Utikwona mwekuru wetu takia ukea? Nwe seneta wa Meru Kathuri Murungi naugite mwankira thaino Meru yina ngwataniro na batiitikiria muntu no uriku gutonyera kuthiria ngwataniro ino yao. Senators akira bambure bambira ibwega nontu itukwona Meru ina thiri. Meru ina ukiri. Na kinya ukethirwa wi raundi nau na ukiiga guora Kathuri akuuga, pole. Indi muntu uria nagetera atia? Naanire. Muntu tutakara nwe nthi tuthuganiria Meru uria egeta, nandi mwanka narua turetete almost 20 billion kuuma national government. Twina mutane uju uria. Nukwelewa? Lakini we kuuma day one, ikurwa na Kathuri, kabuyu ka maguta, anga gakomia ga nkoma, anga mbi. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera nteto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi. George Kinyua, uria ni mukariri giti wa kiama kia Vuguvugu ndene ya kaunti ya Meru, neethiritwe akimeneria mono mono rwang'i rwa urimi, aria eethiritwe agitariria ati mbeu amwe na kinya mboleo iria ikwejanwa ni ciithiritwe cigukinya nteere cia ward ya Bogeta East, nandi akiromba kinya akari ba nteere iji kwithirwa bakiririkanwa. Engineer Rugata Ngugi akiuga, turi naria rutere rwa Mitungu, auga igita riri fertilizer ni kunenkanirwa, lakini ndaraitha Bogeta East, guti antu murimi wa Bogeta East omba kwona fertilizer, guti antu murimi wa Bogeta East omba kwona mbeu, na turitega naria Tigania tukona mbeu icio ejanwa na Igembe, mbeu icio ejanwa na fertilizer. Twatega North Imenti, mbeu niyo ejanwa ya mpempe, na itukwona fertilizer nayo niyo ejanwa. Tukoria batu antu ba Bogeta, ka tuti part ya Meru? Nontu utiumba kwona mpempe kwanda Abogeta ya thirikari. Utiumba, Abogeta East yonthe utiumba kwona antu ka fertilizer konenkanirwa. Na itwaritie twauga fertilizer ni kwe Kaguru aja antu ba kuuma Kiringa, Mutio Kiama, Gatia, Kaira na Yororo na Kamuringi bejire. Lakini narua, ka mbura yeta gukinya nusu, guti mpempe, guti fertilizer, ka antu ba Abogeta East bo bati akari ba Meru. Na nkwiri ndaigirue ukiuga ati mpempe ikamba kwejanwa na category ya antu, ati antu ba disability bambe baewe, antu ba akuru bathingate baria bena miaka 70 gwitia, arabu babangi beje bakinyirwe. Mbire waziri Gata Ngugi uju, guti mbura ya disability, guti mbura ya muntu ena miaka 75, na guti mbura ya mwananchi wa kawaida. Mbura yonthe i mbura. Kwou mwananchi wa kawaida atina mbura ewe ekite murune. Kwou retere antu bonthe mpempe Kaguru, retere antu mpempe bonthe fertilizer aja Kaguru, turaicicirwe ni safari ya gwitaga naria Meru Cereal Board kugira fertilizer na kugira mpempe. Na into ibitige gwikagua kwa muntu mwene, waewa giti wirwa Meru yonthe. Kwou tukeikua, ugeikua nyamu iria fertilizer na mpempe cikua Mitungu, na Kaguru aja antu baiteseka ba Abogeta East. Kwou ibugwitikiria babwingwa into biretwa aja Kaguru. Ni ata Mitungu ikwona into mbere ya Kaguru? Niki Mitungu i fertilizer igukinya mbere ya Kaguru a? Na into bietu bituraa kuretwa Kaguru kuuma tene. Kwou ndienda kwira General Gata Ngugi na Ngavana Mutuma, into turienda biekwagwa eja Kaguru, nontu niyo center ya South Imenti. Ibugwitikiria uu bwi? Bugwitikiria into bigeta kwa muntu kiumbe? Ii, wa waziri, uri waziri wa Meru kau? Antu baria baturaga na mawathe kuuma nteere cia Igembe ni baamukirite mbeu cia kwanda kuuma kiri thirikari ya kaunti ya Meru, aria nkuruki na gikeno gikinene bethirite bakionania kung'anirwa kwao kuumania na thirikari kubaririkana, bakiuga kagita karia kaingi kiri ugai bwa into batithairwa bakiririkanwa. Marion Karugi na riboti iji. Na Mutuma? Tuta! Mheshimiwa Mure? Tuta! Baa ni antu ba mawathe kuuma location mwanya mwanya cia wandi ya Igembe East, gicione kia ubunge kia Igembe Central, na batirimanite kwamukira mbeu ya kwanda kuuma kiri ngavana wa Meru Mutuma Ntwethingia, bakinyithiritwe yo ni MCA wao Titus Muriithi. Iboya sana nontu bwa mheshimiwa wetu, munene wetu, gavana wetu, uria utwendete kabisa, na inya batwi tumwendete, gavana Mutuma Ntwethingia, nontu bwa kuthwania kabisa kabisa. Eye atwithire ona aria turi. Thaa ii ndukene mubuko yuu i ciringi 1000. Na batu turiuga Murungu amutharime sana, nontu tutiki afford kura mpempe igi. Na inya mheshimiwa wetu Muriithi, tu ibweya, nontu riria aromba kura neeyire au, na aratwira atushughulikira turi antu baria bena mawathe, na turetikania noe na twamusupport, noguo itumwona akiya kugwithia mantu jaria jonthe atwirire atula ui batwi. Guti haraka sana gutwika antu ba disability kwao bomba kuriganwa. Guntu kuria kwingi twitaga tukethira naria ikwenwa ciukindanirwa, na antu bamwe betu batina inya ugomba ukirira ukindanira, bangi batina kinya mauru, bangi batina kinya njira cia kuyukia. Hata tukienda kama watu wanapata hatuwezi, wengine tutakanyagwa tuanguke. Ni bawiriritwe mutaratara jwa uejani bwa mbeu iji, bakiuga kiri utongeria buria bwariku bwa ngavana Kawira Mwangaza, butabaguna na kaita kaa nirio bagunikite. Ngavana eterwe tukuwirue kabisa na nkoro imwe nontu tutenderwa mpempe nthi tutaranira, into bijukue ni antu baria bena inya, batu tutina inya turemwe ikujukia. Kipindine kiria kiari kia Mandebuti, Mandebuti yeeja, utibio twona nontu kayela weuru. Mheshimiwa Muriithi kabisa ni muntu wetu wa bata na i mwana wetu uria twatarire na nkoro imwe nawe witana na atwigarie untu bwetu, nontu riria turerwe tukaire mpempe na aria kiengu, itwamwere request yetu na amithikiria. Uti gikundine, uti utethio bukethia atia? Ka kwi we akaikirwa mpempe mucii? Untu ona uraiyire niwe onere. Akiaria, sub-county admin Kirimi Mugambi na abaurite bakaitha na ba mawathe ni babaturacie kenda bomba utethuka. Tureke kwitha antu ba mawathe. Tureke kwitha twana twa mawathe. Twabaturia werune, bakeya twabamenya. Narua ari kuuma ki ngavana wetu, His Excellency Gavana Mutuma Ntwethinkia, bagwatanirite na Mheshimiwa Muriithi, bauga mbeu ii inya ukethira itiana itiri ya gukinyirira antu ba mawathe. Nkiripotera Weru Juma kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Naftali. Ita na mbere kurumira nteto cietu icio cokerete nyuma ya kagita gati kuraja nkuretere nteto nkuruki. Love carried them through time. Umekuwa wapi hii miaka yote? And betrayal is tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunidhulumu. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GOtv Channel 3. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And And he's taken. Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Kiki, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia rutha mugwanja, tugicokera na rugono rwa mwanya kuuma kiri Dennis Mugende agitutariria buria majani jethairwa jakithondekwa. Kama venye tunaona, hii colour iko green, lakini ukifika hapa kwa stage ya kwanza, unaona colour imeanza kubadilika. Rangi ikagaruka kairi na gukara u yellow. Hii inaitwa spiral spreader. Kazi yake ni kupindua chai yenye iko chini, inaileta juu. Ina spread hiyo chai, ina expose chai kwa oxygen for oxidation. Juu tumesema oxygen inatumika kwa chai, ku-oxidize chai. Sa hapa tunasema ni upturner inachukua chai yenye iko chini, inaiweka juu, inafanya hivyo, iko na very different upturners, ili chai yote ikuwe exposed kwa oxygen, ili ibadilike, iferment. Hii inaitwa humidifier. Humidifier inatumika kuongeza humidity kwa atmosphere. Inasaidia ku maintain ili juu hii chai ni hygroscopic, ina lose moisture. So, kama atmosphere itakuwa na moisture kidogo, itapoteza. Ita dry before ifike kwa dryer, so oxidation haitafanya kazi. Sasa ndio maana tunaweka hii humidifier ili iweke maji kwa atmosphere. Ikiweka hiyo maji, sasa hiyo maji itakuwa imebalance. Yenye iko kwa chai na yenye iko kwa atmosphere itabalance. Sasa hakutakuwa na maji inapotea kwa nini? Na majani jaja jakarakara o macinine iji jakagaruka ringi na kuya brown. You can see the color continues to change. Bado rangi inaendelea ikibadilika. Hii rangi sasa unaona karibu 50% iko na brown. Juu tunataka coppery brown. Na huko kwingine ilikuwa green. The more tunaenda hivi, the more color inaenda ikibadilika. Hii ni presence of oxygen inafanya oxidation, inaenda ikibadilika. Aja jajukagia kagita kenda jagwata murutira untu buri bwa gitumi mono. Tunatumia 2 to 3 hours to ferment. Naitwa Rahel Karemi, CFU operator. Hapa tuko ni final stage ya fermentation, ama mahali pa kufermentia chai. Hii kuna, natakikana nipee mtu wa drying section chai iko coppery brown, kulingana na market demand. Hii ni final stage, na zile parameter anapaswa kupea huyu mtu ikue between 77 and 75 degrees centigrade. Alafu na napaswa kumpea chai iko coppery brown. Kama hiyo ndio competition ya market. Kama iko haina hiyo rangi, ujue sijaferment hiyo chai vizuri. Kila kitu tuna operate kwa hii machine. Hii throughput timer ndio tunatumia hizi button za kuweka on ama kuweka off. Kila kitu iko hapa kwa hii, ya hii machine. Iko na stage 1 na stage 2. O aja no mutambo juju jugwitwa CFU jujakunuriraga muberecine na kujikia macinine ingi ya kujomia, nikenda jombi gwikika igita riraja jatikuthuka kana guta mucemo. Gicunchine kia bina kia rugono ruu, tugakwonia na tukwathire uria macini iji itaga ngugi. Aa, turi ni dryer. Na norio kinya tugawikia kiri kujacagurira. Dennis Mugendi, Weru TV, kiwandene kia majani gia Kiegoi kiria kiri Kanthiari Kiegoi, wandini ya Kiegoi Antubochiu, Igembe South, kaunti ya Meru. Au nio twakinyira muthia jwa nteto cietu cia Weru thaa 7. Ngakwendera ntuku injega, mbita Maureen Kinya.